Muki nimirulu au ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya. Iliwego kinimirulu yetu au inyoranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku satellite channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Eduka yo womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand au ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekaliguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyuerange ne duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emronge toto ni gokwa growth kilo isato bosa gokora chikaton meronge tani gokwa kilo isano na isato bosa gokora chikaton emrongo etano ne tato ni gokwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chanspe chi wall tile kitairi chanse na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya bere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department,
Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebereria kindi gyonsi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire mbabwate tile profiles alia au oriental, elegantal, versatile grows na boigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green. Obutambe gwe mabwate yiga nigo bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Inche no manyagitari irinike maubanye, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center, irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero e technology yo kurigererio mubero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro muchanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni goto kurusia sense ya Malaysia
ayande nkurustura sense ya Spain na ayande nigo tukurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nare tukurusia somo chio India na ayande nigo tukunyarusia sense ya South Africa. Aya nara mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo biro na ende nonya nigo kuru mwaka 2011 twabere tukubweni abantu abange nande nigare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na yemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Omogusi, are you ready for this? Omunyangongo na Boigo Omobuyi Asaboteri Pastor Milk Rubo. Boigo oli omuredia w'omurubiri w'omusasuku eJumapili ase TV yaone radio ya Getembe nigo akuchingira emyaka 35 y'obukoreri bya inseya y'Ubukristo na kurandia enchili. Watana amonere chinga kichiga akuchingira emyaka ya 35 chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyiga uyiga urakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo mucyugiga ubusungo mucyakira chinsebiri cy'amambia wika chinse 11 cy'amagoroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwanjo murigerera karibu sana ase ensemo ya gatatu iyo murubiri wiga witwani ya Getembe nekirongo konyoria ngachinse chiga chabene nigombate abageni aiga ase studio mbate Stella Tinega na Boigo Edwin Otachi abo bono bakwegerera injira yogosira abana na Boigo abantu bari no kugania ao anene mono ase orugongo riga arwa gusichinga kibune chiga ekero bono obotaka bwabeire bokobeta gose ubutaka bubwatete chinsemo ao chiagusi na Boigo injira kibakonyara kubasira nonye kebirengererio nonye amagani ari ao babwate na kibakonyara ko yaikirania nene muno nekiro tukumurikira buna bono obokonyi buri boganire chinga kibune chiga kiro abana bale nonye ase chirusa na Boigo nonye abo bori bagendete gwetera amakongo ao ase orugongo rwagusia sinchira ayabene nigongo barigania ase omuroberio yega erinde banyare kusangana intwe goikira chinsa isatu cha rero omambia Stella na Edwin
Obwakire. Koranga hasi mwaro ewe tayari ngiya iga. Kweli. Obukendu polisi ko bonge. Nakene. Karibu sana. Asante. Erinde tunyare gusanga. Ndochenga. Kero kende buna abana bafungire skuru no bono more biya mukurara. Osere banyarero nabachanda. Ahora nyanga rero. Nabaturenjera etabwenerete lakini karibu sana. Nekero tuguchaka anatinega. Nekero tugukwanira ukorigereria. Ekero tuguchaka na Edwin Otachi cross FM yega. Mr. Edwin tukurigereria asi urukongo rwa gusi. Ntowate abantu gusekero re ogukora mangana ore human rights activist. Mukwegera obwene bwa mwanya abantu. Abantu ayibayiga baganityo bokonye gusi bakwegerero mbara binane nasiki muko begerera. MBM muno muralia soko ngalibaga una wate abili tanguru ku Edwin Otachi gusemono monali gatokole gasi ali bamanyete na tedoyen ndeko gara tukwegerera abantu ni eli twechete konyoranga kurwa stokurwa abantu mbale ekene baboneti obokonyi lakini batari konyora njira yo gwikera chikwende chichibonete ko bawo bokonyi obo so that's why twachita tukabika namu tuganza unawa une human rights iga so that twanyara ko batokubekera toigwa magania abo twabaguni daraja yoko kugaigwikia magania basabwenerete gwikia relevant authorities. Yes. Nekero tukurigire gose egati yabantu abiga baganityo bokonye. Mbi group kechi chabantu bakugani gusiro. Mono group chinyinge ne cyabana na tubeka basubati abange the widows abana abantu mono konyora baganityo bokonyi na mona se kusirira bali to numanyete basubati abange konyora bali bako bagudurumiwa mono the widows na abana babo so konyora bali konyara buya kwegerera bakunereriwa kwanyora ngabona gitwachirime ngo batore buna etaraje bagutambukira twabasubima banyora bokonyi buli baganite njira inde yonse. Nande etimu ye mukorigereria abantu abaga gose mugotema kubayigerera na barabona kiengana na kimoko kora obwereri bwino. Etimu nene na ende ntubwate connection na ebichi department aho che serikali ne cyabana abagambi kurwa sebinyoro chi sub chief ne chi chief so ne timu ile broad na ende ndanyale gotebye number because it is a wide range of people. Yes. Mukogenda bakese ground ino abanyene. Ndo abanyene tokanda bake ground to ident to akora research yeito twanyora umujanda sore because to wikaranza waleterwa umujanda wikogende to the source umanyanga mboko nkiborororo naliegero gutaka kuimukie getambukero ukomanyanga ngintu kyo ogosolve. Mbya mona kigima Madam Stella tukurigira gose kera tukumurikira bone sansemo yabana bake musabantu barabake kigima egati yabalia mugutarira nchiraki nkige kogeranga muraga nikona no bokonye gochasa abana Mbya mona sana umurira soko ngalibaga asama ditankuru ku Stella tinega egento gekogera mostly twagenda sabana mono omanyeta abana ko baba affected onyene kera abaibuli baramo bonsi babere ekere gwikanga abaibuli aba babere bateganire abantu bakonyora bokongo n'abana so abana kiyekogera most of the time twira chinga kichito mono ko menta abana so that bamanyenga mbali part and parcel ya abantu simba bwata abantu barabaikange na kiyekogera most ile twatebanga abana they are the key essence yaito yabono igobonekera gwakonyira omwana manyanga gwakonyire the entire world nakiyekogera twatachobo bongi twatebanga ati gatokonya omwana oyo maybe mambia nera na charole ngaki nga obumu bwana nkaigose bwachakirete because watoto abasao bana mbali kweba neba nekere for example nonyekera bwato omwana omusinini yentonkire nonyengine moka mukorerete karomo tari kweba lazima igento kerikera asumoto omutoye so that is what we want to do to menta abana bali bamanyenga kuna watu wanawafika karibu despite challenges inchikoleteki inchiroro lakini mbabwata abantu bako baikange na kiyekogera mostly twatanga kiti gatwika abana bali ange tubatebi na inu mwanya abantu
nonya baibuli baino mbayo gose nonya baibuli baino barogora lakini mbali kwenyara still omonto narora abeka okoboko mogende school still omonto narora abeka okoboko monyore endagera still omonto narora abeka okoboko onyore yange yokubika elindo otenene naye mambio bo omonto bwetenenera ibika Stella enchira kimogotema ko onyora abana baiga singincho metekero kene nabeko bakongu konyora ago access abana chira kimogotema ntimu ke mubwatere specific ko bake goikera abana ba anyway the team is very large una my colleague ateba a team ito nenene sana we start from grassroots kutira ntobata abagakabali bekinyoro abatuleti because ekero tete konyora esos because omonto nabara acha gotebinga nite tobokonye in the reality monto yo tabanere togokora ki tabonere togokonyo so bono ngo muboli ngo mutuleti oningo onte yo mutuleti oyo na urori oyo kerante biri so that naringo genda so mutuleti oli muboli ngaki yaya omonto narochita send oli 1 2 3 onte biya muchioli oro no bwana tokore ki no bwana tokonyo so I take the responsibility twagenda no mutuleti oli twagenda to the ground to ikoro tware problem neriri yere naranga yayo mbwenerete komokonya kumoendagera nabana bagende school oyo iga mbwenerete komokonya nyumba isingi twagwatia sako bikabana asako bikabana that is what we do no obwerere obwaino usobokorere bwaino onsinse mokichiga okonyoranga abo bugwikera nse mokimoigete engusi yoka mokorgerere guse nkorigera muri chinse mochinda outside kisi ene Nyamira no meanwhile bono igatore Kisi County at large ntorasoka isiko na aigati yabana gusigati emende kwabeire gokorora bunae yabana kusi mangana kiali abeire ngana rakuneta abana kigima metekero kuri mechano nero konyorere ni common konyora ngabange demo yani support nyinge mokonana asenaro konyore ingirete emechano ke gokorora yaberige kone ko sabana bake emechando na in county mono mono sabana no gotebanda ugutigana kwa baibuli meanwhile ikinda tebe na kitu ine county mono mono konyora baibuli ababatiganire ono the party which gotera gatia ne abana ono psychologically konyora abana bali babira affected and most cases is twachire mono mono you find abana aba yani mbali gotwara that trust that nonye abayuli aba baguchikuirana mbabakonye sionona yani bagututo kwegena kurwa sabaiboli ono kwanyora abana bali bachira as far as kulia abantu kurusko so that bachikuba konye bali batabakonye meanwhile kwanyora abana banyolera umuchando bamento umuchando asu umuchando ndiguru those are the cases mono mono nanyolera na nenchira kibono mokonyara ko segeta tuteba bunekero kwanyorenga abana omochirigo abana batikarete mbabwati kero kenda baiboli babomba iyo ose mbare babwata abana yani mbare babwata baiboli na ndibotari responsible so mostly boni gente ketangani onyete lazima kwanero mwana uri accepting despite the fact nga naikiro bugimobo oyo bado no muibolione onyo muiboli oyo atalingo nale gochaguche sensei oni gente ketangani you have to create a relationship between omwana no muiboli ancho muiboli oyo the way he is ekero kwa create that connection gochaso omuiboli gochaso omwana kwamenya gocha ina ndwa kwanero omuiboli oli kwamutebinga omwana oyo gocha gugwanja you have to do 1 2 3 kwaralira akero muiboli nera abeiro omonto ku understand aiwe mbaro konyora bagoteke ina ndororanga na magoso gutiga abana baye okoraki ochipo ina kwanyoro kwa mokonyire wa build that relationship ekere wa build that relationship yatira kere yatira na kwa mutainga ki bono koira na so mwana kwa mutainga ki tatu mino na mamo mino mbakole this way sababu mbabanchiti mbabanchete lakini ne singi ncho batabwati bito kimbiyo no mwana oli nero orora the sense nga nonya bibuli bande mayo use nonya bibuli bande mbari on support it's because they don't have talinge bantu gute ebantu gutete nabatebona let us start building onte to chake kwagacha twagache kerto kwagache tori 20 batatu oru moiboli omwana amona inche elinde nyombe yekine na ndebwenere komenya
Na in case ekero kwanyorenga abana baiga kero kene ngano nya baibuli mbayo barabuna kiko tema ko ba approach ngo gutumia ko baikera bono abana osinge nchomete to konyora to kwenda kwa access umwana ko stranger no yes ono mostly na keri to na gutebere at fasting we go to the grassroots grassroots ekero guikorora nkonyorora umuturiti uri namanyita abana bali buya muno na barabumba mu manyete aya bono igari nkonyora tore omuntu batenete because abana bababoka maybe nkonyorora ngina koronaro ose anko ya yenero from a distance bono etokumo bring on board twa kwana nere because mostly no bakonyora ngamichintu anchaini na bona nyoro bana bawo wachire watigira abana muswati omino nare but you are not in good terms ngorane tigantiga abana babeigo ochabo kwanza ngina ntokole tiki ntoi wanaini but now lazima tole to monto the third party from the family yes ole either ngina koro ose koro so that abana abachigo to understanding intumba ntoki nande inki kiagera to chaime yes so that is why tokoleta that person of the third party kerachire in umwa abana aba mbatwale that freedom ng'abantu aba bachambali babe tuchake kubaereza ingi kiagera twacho Mbia mono sana tukwire nase Mr. Edwin tukurigirirya ugakwanira ng'egati y'ebikundi gose egati y'abantu obali bakonyora baganitia obokonyi ane mono konyora ng'abasubati mbare batigire gose ntubate widows ase orukongo orwagusi utatiga ekera tukurigira bono ekero kumurikira ubutaka no bungi burase gusi egati yamagani ari okonyora abantu ababwate narari meto bokonyi nabo bogocha in various ways yes ekero tukurigirirya mono mono chikesi chiritwara in country mono mono abantu abagendo babwate mono mono enchara alafu namagani abana baba kugenda skuru kulingana buno kulige the living standards chire bono iga ubugima nobokongo umwana wa access ya skuru anyore the bintu biribiganiri basic needs byo kugenda skuru na kongo so nkonyora torenga chip tore in twaungana na some organization chinde na good will people bari wirwete kokonya abana aba at large twabate byaya umucyuri abana bali mbabwata obokongugete abana babanete basirwe bayusi nebitabu ekaramu nabandi mwete school uniform and there is another tuition tuition fee onya abana bagusaba so kwanyora na these cases tutachie tiali ground tumanye ngikegenderete tumanye ubutaka the level of poverty ntogo karaki ntogo ikera yego nyatugo chamu abantu aba twachanga kero kenda abandi ndo the well wishes ba to support twanyara twabakonye for example news nere yarenge city bye yagatembe ngo bakiranga mbya muno coverage nere mwaka like some 2 weeks ago yes igoro yabana gete barenge let me say walitekelezwa tubatike tunabayibuli bati abayibuli mbarororo so ona abana aba they are going to school but bago struggle mbabu atikende mbabu atindagera school mbabu atinjira bakogenda so through chikwenti platform bono bunechi that's how tukunyora enda abana bunaba so abana bunaba tukagenda ororo tukabayirira the beddings tukabayirira chindagera chiribaganiri na support ibaganiri kuire school yes bono ekero tukwana bono turi sikurigire ngano nyechinka gose a whole family toke neganeti okogane ntera kimoko nyara umete nkororo renga kero kenda abantu kero bara obabwato butako nene mbali gutaka baba exposed gose mbali gutaka baba basioka kubatenga omunjando tugwetera nene na kimoko tema ko ukwana n'abantu aba for example no mugako monene obwate family ko chaka kumwebereringa maana toeretse ndurucho muchando norororo lakini toeretse muchando norori elitinyare ko konya mbali gwasioka na kimoko kora number 1 wiko create labo umugako yo so mungino yo usaba naba wika o create environment yo ukwana you befriend them ubakora abasani ubate byaya nje bunandega na inche nabomba you have to look for a way to make sure ngumuntu yo mwabere level yamo umutebi nga yaya ncho mugake na chiriga esaguriye gentekeneke utari wanja tukwane unjira nerura ibere lyo mugaka mweta baka baito nabakongu namono nabagusi kuja kwanza kukoereza robo kongu bole mwaye mbali gosibuka ono mweta watanga kufa kiume
basabagaga lakini abasubati ngomachi abasubati abange mbasyo nkweresera bali lakini ogenda omuchonyo oro musachare gokoberera ako so ntubwata abantu bandi onye bono tutebo mwaka na barandure nje ni kijana ntubwata umu abagaga uragenda mukwanire baikaransamo badana bogupima mwaka mate bono for example tali bobigokwana bagakambara konyora bakubeke gento kyabo bagusiba ginto biki bona bokuri umugaka onde igo mutinga yaya twende guchia on the process mogonya kwa no mwako na bagusiboka gotinga yaya no to kwenda igo manyete ni gondega na iga so from there bona bogo chipu ine mutinda hansa gokora iga iga urochento konyane abakonyora gotebirie ga kiura nkonye bona kura umama kogendera otoleta ime twamagucha bono toikaransa twagamba twarana kitoko bakonya so you have to be friendly na ndo kilietie la poingia na banta negati ya bande mbara konyoranga bamenyete no borema na abande konyoranga chinkanchiro konyoranga indwali nerera roro chande ta bantu sana na bara ngo sana ni mole yes ndugate ukonde mochi kwanyoraro abantu mbali for example bali disabled otaikonyara gutara babwa bwato bakonguta gusini bwechinda so we chip in ngobali ritole chinyimbo chugutarira chi wheelchair nyine chinda tugwate abantu bakubasibya so we do assist in all those sides yeah na mbaro konyaranga kero kende abantu mbare nabono chi story nchire twabere tugutwara korwa ground konyaranga montare asenya gitari kero kende bills nchanya wakana segike gitambe abaro konyoranga ngo isona ni mori okay ndugwate chinjira chinyingi cyo weswanania ase kwirende yechi bill mono yoro konyoro montare na public hospital ngula ya story nabagambi balegeti so that you know chinya gitari chi public there is a way umugambi ulegeti aranyale ko negotiate for a waiver ase bill ya senya gitari yatigara yanke because moko na mabuli kuchiba serenga mugwate mata bantu gaketu gwate chinga naiga so umugambi ule batebyaya nkolera igana iga nkonye iga in a public hospitals but in private hospitals inkobera kongo but bonyara tore ko bato togosira twanya gupunguza deni elia abanya bali babwate usinete to dit twabeka kunega yatenenera chibe asichanya kuri ngora mbiya mona kegema madam Stella ekero mogote mogwikera abana bayo ngotumeka more no nyachu skuru usengo ko gena more no nya pakase chu skuru cha abana bayo yes mostly ekere utito gokonya umuntu maito komokonya fully from the heart na ndi tingo gokonyanka mbetingo gokonya skuru igonye natito gokonya nayo bugima bwabo bya mambi igongo chakira kuruka nsoke isko ngende skuru ngokonya kuru skuru esinge nchumambi ya unta itebe brighter ono mostly ekere to akonyira abana abagusenekere na chire na nyorere ngabana bambabwate challenges from home nabotogo kwana kurwalinka toigwane kero toigwana nire korunka ailiteka bono muntu linko ira bono ne guardian korunkalia oyo gochigontenera abana aba ngende nere mbake skuru asa abana bali babasoma so ngikororo so that togambe na bali at large ba understand ubugima bwa abana aba so that barolinga ki abana aba bagokonyo twakwana na barabo toigwana twa chip in twanyoranga bugima bw'umwana uri babere easy ankonyoranga umwana kero nyono mwana ore kusoe secondary mwachire mwa kero mwakorire shopping mwakanire usene school fees mwarule nsemogete osoire form 1 umwana uyiga ankumoroto tamure bakamwana kinga amaene buna chagetie school uri uchire otabu kitachi gotigira njera we have a lot of kids ono iga bali high school yes to wakanire school fees and we give everything Nande kere term every term nko make to follow up mwana linali school boko nkia bwate alias ali school that is what we do ekere to ko ire school ntori ko ire school wo dump because nabo nko ire chibas chirito in school igo bono igo to ko follow up every term nankali ngo chande ndigerelinga kyo mwana yono nyekalenka biyale that is what we do ntoriko koira school togotige school ororo ko batogwaka ni school fees no nekiro tugukwanira bona mangana counseling atebire ngango temo muri kukwanira abantu abaiga usabana abaiga bake moko bareminga situation ngo chinjere amubwate abantu aba bakoena na umete counseling teriko chiaba kero umuntu tarikero umuntu oranyare gukwanira umuntu asinjira yo bororo amubwate etimwe kwaena na counseling yega we do have
Yes. A specific team. Ntobwate specific team. Kere twachire because we have several people who have depression. Aya ntobwate team. Kere twachire twa accessory twarorire munole. So we talk about invite the chip in. Bakora counseling. Kere bakora counseling bawikirie level gete. And now you are fit to go. Negati yabo onko chikora muri kuchana na muri nonye uchase chiskuru kose chire byombe bino bunabona na chikanisa semo konyora abana bake bikundi biri byabana bari kose bikundi biri motagete bigotoka. We go to churches. Yes. Kogenda turase bikundi menye tabangi namba bote bikundi bingi sana. And mostly ebyombe. Chiwelo yani mbabwata a lot of kwerende okumerana koro kongo konge so igani no toko genda at least wakwana and kwanyoro kuruga linko nyorora a lot of abantu reactions cyabo bona chikoba bano kurali no bokunyora cases chiri ibere chiri isato kwa manyanga kimogo chip in ntobate bari batanya wita bagose batari ko appreciate bogo chakyo mondo bia akora matuko make obeire bia kwanyoranga tari kutora no nyamaskani go chase muri ose tari ko batambwa buna na mwamukonye omonto no monto yes they are abantu mbaroro nonyo mugusiga gotebanga omonto no morageri bado still no monto but we appreciate no ikat the end omanyete mwanya bantere chimbu che mwanya banto ne chinkongo but ekere wakorira a party yao. Yes, you have done your part. Nandi kwa this person are very stable. Na bagwetenenera bieka. Na babuna yani akorire kyao korogochi you have done your part. Wewe unashukuru tu unaenda. Tenda mema nenda zako. Edwin. Omaite gukora ku cancel omonto monene na Kongo. Sana. Nte ngagimo ko baberere. Kwebereria omonto omwikie asokonyara komwa counseling era una watebire na Kongo lakini ntubwate mechanisms gete ntubwate experts togutumika alafu ngutumika tole umanyete omonto na umusani no roro omonto abwate so that's why to now thing wintu toko enda say to visit omonto kwakorera omonto wakora some research watebe omonto oli umusani oyo nyarebe na bono for example omonto nanda na kingo korangere Matilda antebi tumeka nyarebe. So gutumika omonto there is an intermediate ora wikiria so omonto ulia so that munyare wikele beyemo munyare koba mu gukwana so kura so omonto ulia kwaikere omonto uli kwa motebire mwayansire ko create labo na nagotebia mumanya gukele beyemo mwanse kugamba munyore mwabira abasani ono mobe ogokonya na bokogota na bokogochaka yo na abigo okero omogosanga na barabukero kene ngoisana kabale na emerobire yega okonyora serikali bwate singenjo serikali na okonyora ngane bwate emerobire ebune yega lakini tiri gwikira abantu bonse asigati abari mwabire omogosanga mbaro chobuya bwe serikali ase ubunenjere yo kubasira into mono tore non governmental lakini we partner with the government because abantu abana ba serikali abantu mbaroro bagoisanika mbaro batari goisanika kulingana no birengeri bya bina bire gusamagania bina wate abanga abantu nabakongo lakini mbaroro rego kwagambire na barabu kibaisanikire na ndego twachire ngo twanyara appreciative calls nompa batebiga kimbu ya mono onyo utachicha nangatinyi gogitindore maiso gochia na ndi mbaroro kwa yunga yaya bagocha bataisanigeti lakini as long as you have done something good wako rebune nokugani kwa ukwe kwa lenge you appreciate. Yes. Nekero kurigere level yo butaka buri gusi mwabere mu gutara ese micheri watarire abantu nabutaka bari gose kero kena nga niko embeko gusa murario maede ero kwa negro yo butaka in fact ekinege ndokero very practical abantu abange imeagusi gusebuna na ratarire ebamenyete below the poverty levels they don't even consume $1 a day. Yani umuntu nabataragire pite all day ache gotema mambia county ya Kisii igagusi
ngodenga abantu bange bakuragira diri banje asamuri the first day the second day abantu balenjara bono butaka boro bumbule igoro na inde poverty level yachangira abana bange batari kwenda school yachangira abantu abange batari konyora health services chiganiri konyora umuntu arwarete pira kintabwati na siringi 10 yogo chiko korigino ane kadi eli ya nyagitari aroro munyagitari boka ase dispensary so ubutaka boro bunigoro bole because egoro konyora kurangera hunga ka kitabwati na siringi 50 ya guchira dispensary yona bokoranga the poverty levels in busi nchire igoro mbia bono Madam Stella ukurigereria ebyombe umetento kwa ebyombe bingi sana bire chi NGO kuna ekibiino byokurwanira abana bake utatiga bone serikali yabekire umukia kwene kinga abana bari bagende tugutera makomo abasiriro akero kurigerere esengenjo ekirase ekero gutoka kwa agenda nga nonye school anina muno buna public schools kwanya abana bangire ngo bacande kitabana bagutacha nonye se uche school ncherenero koranga serikali ne bakonyete anyway inda tevenche moralia nga serikali ndarete free primary education as a school. One of as a school, like one of the program we actually a CPC, it takes a lot of money. We access even to Benga in a kazi ngumu. No nyino muibuli bano galinga keroku mubolinga kindo che serikali gakinjareta free primary education. Kidendo mwana tari guchere school munta me okubuli. Omwana ko ende school of course wakani mwatabiro letter free primary education. Lakini omwana yako gende school atabate gitabu. Omwana yako ende school atabete uniform. Omwana yako gende school atabate feeding program neroro as a school. One of most of the cases on your watinga let me retain tigambere no mwana one esengencho no need muire sukuru mubekere yanga nge government ya rule chibese chogo koreki chogo soma one mwana yotabati uniform sa mostly kwa nyoranga mba what that challenge bakoranga no mwana one tindo chinga na genderere ko genda school that's why now we chip in to whatever Essentially, the government has given free primary education. They're going to chip in giving uniforms. Alafu, tuacha tuwa ibikoro tu, tuwa na socks with books and bags. Abana bagi in the school. Nechi school echiga chio poroso go siche serikali kirogo chirigire monanga abana baiga konyorore nga chi school nchire well equipped mora ese tote kwa gurira umwana uniform ochire school. Mwana wega nanya konyora masomo ari fully nchirega nere. Ano in public. Bado nganande nega neringa ochikumugorere bitabo ochikumugorera useningi. Anyway, in public schools lately naranga baletere bitabo. But mbiri to that standard inda gotabinga umwana woli in a private school na compete no mwana woli public school. Abunda bengo kongaina. Because the level koba set in a public school there is same neya a private school. Bono igari are challenge nero. But we all push on with what we have. Matukawanga twarore muchando nande bwechindo mete chinda akero kena matuka magiga na licha kabere common kwa konyoranga kero konyora se kenyoro michinere kada konyore kwate chinda lakini matuka rero iga chi asina rora agendo ko tare kenyore kemo konyora abantu mba bati muchando anda sande kwa geno konyoranga muchando iga ni go singerete belt yani kiroko chora nonye kurigereria asina ro konyoranga ambo chando iga bwechindo nareti abana boiga bakoende school babwate chinda babwate special care which is very yeah we do have special care which is abana banga bunabo omanyete chinda no butaka and at the same time nandi litokwera na chinda no buchafu tukirudi chinda no butaka nande kertokwera na megato tebanga chinda no buchafu but in all cases no bunda yeah ona mboli ande because let me tell you Matilda ogenda se omochibuno oyu ekerto kugenda ogo display nayo monyene mbakora nyoro no ine ino ina yemo lazima ikuje mostly tutebe obegete open shoes wachire go spray because intokere gutochire a ground we are equal none is the boss oyago sibyo mwana inchego chamfido mwana oyo nda spray kwaroje aya hizo vitu zote mkifanya tari to kutabanga nchiyo chinda nchiro Matilda
let me tell you incho ground insaholigereri ng'aba abantu style bachandegete is the same thing irimo abolinga squeeze umaskini upo abantu mbachandegete let me tell you morally yes okogenda asimbaka instead ya kusaidia you feel unaanza kulia ukora ebisa ukora kengana paka kwa bolinga ki omuntu yokweli ngusiale ubugimo baiterete ukweli mpaka no inayi wa feeling there is something omuntu yaiterete yani mpaka kyaba touching mpaka kwatanga ki instead yo kwenda gukora 1 2 3 tetura konyo omuntu yo fast hizo vitu ziko na watoto wote wanashughulikia wanakuanga the first priority ebe school because okunyora bana bali they are discriminated from even schools ekere babwate jigas okunyora babiri discriminated abana boke bako bacecere babatayinga ki karuga yo bwate chindora base kongombokeri chinda ndogo ikaransa na like public schools no metenga chidesk chirito ikaransa base to ikaransa batoto bueno you will have no friend kwa sababu bamete no ikaransa ngo bambokiri oriki kubambokiriore na chinda at the same time ngokororiki kubambokiriore so we take the abana bali bako ba tokoira the first priority wanaoshwa we spray because tokumusibia omwe bikoro tabeke toraenda sakorara so first lazima uanzie penye anaishi nyumba utoe zile vitu nje olete new beddings you spray that house alafu umanye kumusibia umanya ko mwae bikoro tabeke amanya ko gende school that is what we do nande ngonyoruringa ya matengo konyere ngosana nere yaba sigete singe chokora mwasoiro mochi abuna bono tutebo muchalo ibwechinda kusemutete gukora cleaning kara cleaning aso mochi ngonyoruringa ya matengo chabare community nando konyora they are very supportive very very supportive Mbia mono sana tuko na se ore Mr. Edwin umuchalo ibwechinda timanyanga ekero okorigereria gwekera bonega nche kakati nire yabikirwo nga muchando yo chikokoro kigima asegusi ngororande serikali nebwate posuli ngorange serikali nebwate chi program through ndobwata anda ba community health workers bago fumigate chinyomba bago tara banya okole ibintu bya seme chigweta so na intungo chiptore in twabakonya kero kenda asoko nyora baremeirwe twanyara ko batukubwatirana batatebyaya na intu twaremeirwa amaryo gatwereire aitwabwate nduri gotiganga tuchikoganya kana ende serikali ichakoleta etoko imoka ntubwata abaisani batusira twaba support baendera gukora igasi because omanyete garo kurigereria uno yo mindo stera teba mono buna ase chisukuru kinda mono kiri kirasabana nkomeke kire abana baba uncomfortable umwana no anigera ari skuru abonyoro umwana ari umung'aini pi lakini go concentrate gosoma ni shida sinjo no self esteem ereze konyoro umwana ibirengeri byaye bire anyakwa yinze gosoma umwana bali bande banyakomoseka bali batamanye tinga tali buya gosekera konya kwekenganya onyakwebisa wekenganya so bone bintu binebyo nkoleta bire byageranga eserikali birie kubeka mbigo isana wikana into to collect to so to support because moroche serikali ngo strain yere ne budget manpower na inde teisa ini buya so na banda ba community health workers abange baboroche na nabantu they are all the frontiers they are all paid ono muntu wikara prioritize gasi ya litangani amanya gocha gokoreye yokwerwa igobono wika tubabwatsi ende tubasire abantu abana nabo konyora babwato muchando nga obotaka nabo konyora boro muchi lakini at the same time konyora ngomuntu ngotumeka bale binyuwa okonyora nga nkogenda bale ba kuna guseneka ngara ekenyenga usine kibikuruko okonyora nga omuntu nabo obotaka mboro abantu ambo gwatino indagira lakini obole bino oboirene aiganga kimuchi mwakora number 1 yatokwenda omukibuno oyo gusimo no mone gatukule percentage y'abare byabange gose bantu batumike ina the mail so nkonyora tole twaga twachira omukibuno twanyora sono mugako ugotinda bese yo gotinda atiyanya kubura lakini yo kobole sukali gose enda okonyora te abana baraire nchara lakini atine te omuntu yago chamara goba na otebanga nabwate 500 kini yaera nombe baraire nchara so togotema twikera umusubati usonye no musubati no mwaka bawutinda twatema twikera abana kwanyora mwana aronga monene twamutebyaya tugatwagambire nabibuli baye nabo toko batebye into twabwate niki
onye twabwate te for example 1000 abone utokubate ibwata yasingeje 500 na kitwabwate gorera abana endagera but tuira na twarigiririe ngana inde mwana kiora because ntume to muga kuria nye twamwami ataniri ekene piku na tugusukaiga muchi uri molembe tuli gutoka wika beke boundaries ate bo mate ninje twaniga bese yenje naegwa userete bese yo musubati mu mina tali gupingo era lyo mugaga so twatema twarigenjera tukonyora mono mono tukuberera ibintu bire tangible goods tukuberera chindagira kiri kinyene because kuberera kibasana na butaba konye because kwanyora umugaga ukiri nacho cyona twateba kulingana ne etabi yo gutinda nini so tukuberera kibando tuberera indagira iyo yani no neregera gukikonia akonyora ubuso kwake yeah mbuya muno sana nekira turuchinga amangana yega gukurige kwate buri ngubutaka mbuishire bado ngamboro ise binyoro nakira nyare gukonyo naki muranyara ko nekinga cases ichiga chakire nari kero muntu kona na no support kwanyora ngase kinyoro at least ne mechebere tato kogenda gutara tari so kogenda mwabange ekinyoro maitenga rero tuguchakira mwanya gete togenda mwijirani yae ngubutaka bubwate ne kona kona ose abantu bari bakanetyo gukonye babwa barabange sana umubaruri kono so bono egento njenda atebe matebe ndebyo spie bikole tuna social injustices kwanyora there is economical inequalities so tugusabya serikali enyale ko create some policies chira akonye kokeyo butaka number 1 amasomo uchiya sabana matter of education is the only equalizer as in this generation amasomo na aragera umwana bw'umutaka aikaranse no munda so tuto chipolisi gete chitoke jiko govern enjira no na abana barasome abantu baranyore obokene umanyete kero bwate health yerengia no mugondo nabo guche kero bwate health yerengia you are productive yes so tunyore enjira the government ira beke some policies chira nyare gokonya abantu kuba active na abana gosoma so that yo butaka boke but as at now kulingana ne level yo butaka no ene school chetegero kuligereria most primary schools the congestion ya abana erororo it is very hard no mwalimu osomya that large number konya ne class kibata abana gose 150 umwalimu aga karaharia umwalimu neba umwalimu mwanya bantu nkorosari so wike serikali tutebenjere serikali rabeke some policies chiranyare koba chiko rwania ubutaka yeah muyamana sana tugorena ase Stella kwegure mnagotebanga okonyora abana baite baine estu skuru inchara kiro cha abana baranyare ko konyo anne muna abana bayo konyora bari in public schools ose bari abana bare konyora bari iminyoro batari kogenda chi skuru nakituranyare ko ne kinga muna cases ichiga cha kere na tro chikora soro kongo roabusi commentera like my colleague muna tebire empowerment is very crucial ikine kigintu turakore and us as a team ekere twachirase toikire ngokonya tori but we like to empower at the same time nabonko gendase ndigereri umwana mokonye muire skuru give the necessary things umwana uli atakire hokoraki gotwara kuingana yende skuru but there is something we live in that family yenye nendelea kugenerate so that umwana uyu mambi na buranyora tarangikera nataitikaramu so we came like in our side we gave nko batori chingoko so nona twabatira chingoko like 5 or 6 yes abana babakoreki waendelee kuzikuza all that family endelee kufanya nini kukuza hizo kuku hizo kuku chingoki chichikoba kerechi akinire mukene biko karingira usinyore bichu nyore bichuchu by the time batarangikera gusentara ira no gucheskuru unapata ameuza oniririge na riri mwana uri nyorire karamu mwana uri nyorire gitabu kerikiata kirakoreki amente mono what we are supposed to do I urge serikali yetu ya bono bateme ko empower abantu ababarika vijijini mashinani banyoreki banyore yento yekuba boost so that mambina libaranyora abantu bachukwa chukwa ambuya wakebekirawo negero togocha gukora ekero kurigereria amangana serikali kubwaterana na private entities totebenga serikali ngotemere kubwaterana maene collaboration yengo kolere meremo
usikira mukubwatirana na serikali We gusema kanyaranga welcome them. ekiombe ke gutigare roro bine mbiro konyora bitigarite roro bitabwatia ni support bitabwati kende wanajitegemea na government organizations they have challenges but rende tunaendelea kusukuma wewe bikana mbe mono kigima ndutinga asingincho eviro obiko munyoke ni ndagane mukwanire asetegeka anene mono ekiro gukwanira ekiombe kia ino bono ekiombe kingiriki nande ase ari obwereri bori kegendete kwana namboro byo. Okay, this is team this is Nyarenche Foundation from Kitutu Church North. Mostly we cater for needy cases. Okonyoro to okonyavana bali batari kwenyara. We give them shelter. Tuabaire school, kubatore everything that they need so that bakoreki baba bantu bamambi. Ekiombe kia nge kero kende ngai ni boikoro. Ngai ni boikoro ye okonyora nga mogo sigeta. This is an non-government organizations and we have some partners abatogo partner na barabu watu enable tuagende ground tuakolega si togokora. Mbe mona sana Edwin ingira na leo kwana igoro yikiombe kikena ina kikere unique how unique is it? Ekiombe gito kya Nyarenche Foundation ngere unique in a way like intwe garoto gutaka gukonya abantu we don't depend on nato obokonyi kurwande intwe kitu amwire ngango kora turegendo we do it bono mono garoto kutokurigere buna need cases chirichire mono bogetutu astoko tobegete toirire meri yake ngonya ororenga chikesi echi chigocha gocha story direct tuachichera buna abana konyara bachikuru tuabapimira uniform tuabachindagera ebyombe vijana buna bodaboda mate vijana vyetu sikuisi bira na bodaboda ebinge tuaba facilitate tuaba table banking chibese tuaba bush abangi namba bwate ebyombe muna mata abangi nabo babwate okomira no konge squeeze ebyombe bitwagenda tuaba sira chibese babwate tuaba menta shares twanyora tuabande tuabachi ngoko ngo twaligere libuna abangi mono ndubate nainda abantu bandi akonyora abantu bebete abalemafu the disabled twachakira twachakira lakini abantu abangi babebe tomanyete banyara abantu babatete abantu lakini bebete abalemafu so mono abana babantu abangi tokuligereria twabaikera twabaene benjira baranyala na barobanyore esauni muntu onyeka otenjina bongo sone bikoroto mwe wheelchair mwe kiasara ende a point yara nyole gakolete bikoroto so we cater for all those things twabakonya na inda abangi baba good is a good number twakonyire 99% they call us back watatebi akimbia mono yeah they are appreciative. Mbia mono sana engane ye mocha se omwancho murigereria orioko rigeretie mambia mono nandikiro kende nero konyoranga nere na kunire na bwato muchando gete oro monene kiro kende inchira kiranya ariko moyo bono mambi inda tebe no mutegererio bono mambi tutegererete tiga number 1 kuri anja we ko monyene accepting no tuli konyara so ikoro wa acceptiri na libono uranyare ko ba kuba free kweresera obokongu bwago twetome nainde kikwanyorenga no bwato obokongu sanga ogukira kuri mono munande ngoreta kuri depression kwanyora omuntu twarebirengererie binge so twaromoyo bogosanga sanga na bamino nayo uri okonyora tia kwegimiria konyo yo mino oyo okurwa nero komenterwa na ne bikuna begote mbe mana sana Stella kira te vinga orioganitio kugania kose obwate nga narocha kenda tugutera makongo emambi yabono kira nyara komotebi inche kubatebi ngabantu ba minto tiga twanchane the first thing that tiga twanchane onye sai kera tutongete ebyare bya tutongerete they were 5 but all of them are not equal. Bono ekiroro chingoyo mino is down. Try to push him up. Yes. Na ndo push him up in good faith. Tali okonkonya mambio chuntu kutama ochikontu tamagena. Inkonyo from your heart. Na ndekere obokongu bororo. That is not the end of life. There is still a great life ahead of you. Lekine kinda batenga tigatwe omoyo nonyo bokongu bororo still into gutagete let us push on
Mbia mono sana oyo ni gare Stella Tinega na boigo Edwin Otachi ekero bono bare ngegusangana intwe enchira yogosira bari no kugania timanyanga kiro kene mwabate amaiga asechi sekondi ibere amaigaro tubwate mono gochia asa abantu bonse babo gitutu chache not ngwate ngo bakwani kimambia kingambia mole nainde tiga twetume tutwara omoyo bwo gokonya so nainde gende kene ngo batebi nabo bagufollow chi platform cheito tubwate Joshua Makonyarinchi Foundation nabo bagufollow baro chi program tubwate bali babwata magani they can raise them there mbia mono sana Stella nenchi nko bakwani mwensi abantu ba gitutu chache not na bakwanije na batebirimi na wapenda sana teotokore gasi yamo erinde mambi yaito ebe brighter mbia mono sana umwancho umwarigire nekira bono ndigiti kogenda ase omotimo komoke kiagira ndochenga omogeni uri gwika chinsa isato ndochenga nere oikira igase studio nere tunyare gusanga enchera yo gotema konya gusira na boigo gusigita ekegori ekiga egekeana mono abana bale ase chiskuru kolende ekera onko batiga Stella Natinega na boigo Edwin Otachi no igweto kuboria nkoringa atiga abantu banchone bagendere konya koena na omoyo hanene mono chinga kibune chiga na boigo nekero bagotunyoria nga bado obotaka mbore gusi nande mbobonete kurigererirwa tukogenda ase mutimo komoke ningoirana nande ningirane no mogeni onde chinsa kerondo chingati yabutukire chitage kaisano chinsa isato chabono mambia Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Vimat Hardware and Plumber Center ineduka enene iwe konia ebintu au ebikiranu na ase amagoli amaya kigima nkonia bale chicho echuchimanye kaine muna closed cables chichingencho au na echekerero echuchikurwa ase chikambani au na asamagoli amaya kigima B-trap toilets boigo nkonia bale chi wash and basins chibirengo au na kurwa ase chikambani au mbabwate and wash